martangi yang mahita. Asiniro hamadi hamu doho dame nasian de batamata. Doho nasianan atukan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus hatani di batadi hita. Imana tersurat di Hesekiel 34 ayat 27. Jalaahu patidang dinasida sada parmahan. Asa ibana marmahani nasida imana posokku si David ibana mamarmahan nasida. Jala ibana gabe parmahan dinasida. Aku akan mengangkat satu orang gembala atas mereka yang akan mengembalakannya, yaitu Daud hambaku. Dia akan mengembalakan mereka dan menjadi gembalanya. Ido saha donga saha porsyaon turpu tahun ima na berjudul Parmahan. Sada ide naung populer do gabe sada ide kor paduan suara na terkenal imana si juk tabigi Jehovah si Parmahan au. Tuhan adalah gembalaku. Nunga somal idiot tabigi jala digubah sian pesalmen 27. Jehovah do si Parmahan ahu dang tagamon urangan ahu. Namar lapatad dui lau sido nanedok di si Hesekiel di pajongjong debatado ga bisa da Parmahan marhite panurirang Hesekiel namadok imasian si Daud siapinopar ni si Daud bahkan ga bisa tu sonari saya teguare Parmahan na dinggani na pinajongjong nai ima Yesus. Yesus do nagabe Parmahan na dinggan. Yesus do nagabe Parmahan na marmahani hita. Alani na pisongon na pinajongjong ni dibata di paingo do tu hita ima asa gabe di batama na marmahani hita. Tuhanlah gembala yang setia. Tuhanlah gembala yang memperhatikan kebutuhan domba-dombanya. Tuhan Allah sebagai gembala yang memperdulikan hidup domba-dombanya. Lapatan na Parmahani say di patuduh doholong ni rohana. Dang lomo rohani Parmahani di alang babiat akka durbiana. Dang lomo rohani Parmahani mate langgosana. Hidup banadok de detay sia pulusia biru-birui. Mago sada dilului ditinggal kodona sia pulusia. Asa dapot na sasadai. Alanido songot karakter songon nanido na Parmahan na dinggan Parmahan na uli dilului do akka dorbiana akka biru-biruna dang di pasobu dang di paluas dia langi akka babiat dang dijual-jual. Tetapi yang paling luar biasa yang mau dikatakan Hesekiel bahwa dari Daud bahwa gembala yang akan datang itu adalah gembala yang memberi kemakmuran, kesejahteraan, kedamaian, kehidupan yang kekal. Dia akan menjamin bahwa gembala yang baik itu tentu Parmahan na burjui, nama ngalehon hanguluan nama notong, bahkan hosana. Lau sodo sada nagabisi paingot tu hita asa ka Parmahan na uli hita. Parmahan na pinajongjong ni dibata unang maparmahan akka siyalang gaji. Unang maparmahan holan na tu akka hepeng. Unang maparmahan na holan tergantung tu portibion. Tapi kita lah gembala yang baik, Parmahan na burjung, Parmahan yang terus menerus dalam hidup, dalam firman seperti Yesus Kristus yang mengembalakan. Dia tidak rela dan tidak takut untuk memberikan nyawanya untuk domba-dombanya. Lau sido gabi sada pasu-pasu di hita marmahani alani hita songo Parmahan naing ma songo Jesus parrohauta. Amin. Mauliate mariho ale Tuhan dewata. Amin.